heddiw yn oriel gweithdi gyda grŵp o chleientiaid o'r elusen Oasis. Oasis is a centre that asylum seekers, refugees can come to for support, help, a safe place that they can come to when they've arrived in the country. Dyn ni'n gweithio ar y cyd i gyd greu Lliain fydd yn cael ei arddangos yma fel rhan o ddathliadau Wythnos Ffoaduriaid y Mehefin eleni. Dyn ni'n cynnal gwledd yma ar noson y 15 o Fehefin a mi fydd y Lliain yn ganolog i'r digwyddiad yna. And it's mainly to do with their own culture, what food they eat. So ni'n lluniadu ar ddefnydd a wedyn yn pwytho mewn i'r lluniau yna. Mae'r cywaith yma yn rhan o brosiect Ffoaduriaid Cymru sydd yn brosiect ar y cyd gyda Prifysgol Caerdydd a sydd wedi ei ariannu gan yr Arts and Humanities Research Council. A fel rhan o'r prosiect yna, mae yna ymchwilwyr wedi bod yn cynnal cyfweliadau hanes llafar gyda Ffoaduriaid o Syria sydd bellach yn byw yma yng Nghymru. A beth sydd wedi dod yn amlwg iawn o'r cynnwys yna ydy pa mor ganolog ydy bwyd i brofiadau Ffoaduriaid, fel dolen gyswllt gyda'i gwlad a gyda'i treftadaeth nhw. Be fi'n ffindio ydy pan mae pobl yn dechrau pwytho, maen nhw'n dechrau agor fyny, maen nhw'n dechrau siarad am eu cysylltiad nhw gyda pwytho a textiliau, a weithiau gyda ffaith maen nhw'n colli eu teuluoedd nhw a eu mamau falle. So mae lot o bobl yn agor fyny amdano eu storis nhw trwy wneud y gwaith. Well, I've noticed, even since just them, they're arriving at St Fagans and their face sort of lights up. They're out of the city, out into beautiful landscape, and just something different, something creative. They are able to just express their ideas creatively. Mae'n mor bwysig ag erioed ei bod ni yn datgan yn uchel fel amgueddfa, bod yr amgueddfa hon yn amgueddfa sydd yn croesawu Ffoaduriaid a bod eu hanes nhw bellach yn rhan o'n hanes ni.